Suratul Buruj. Al Buruj, o sura ke ga gillay. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbanu na xati hurufunu 19. والسماء ذات البروج. Alla ti kuna ti kammun ŋa, zatil buruj, killi gabe dunke ga ni, mufassiru ɲogonu na fo ke yi. Lanna kammu kiyen kille ŋa di, kammu sikki tandume kille, xason killu ŋa di, 28. Sanan pakke su ga kammu ke di, كل في فلك يسبحون. Ibn Kasir, a ken do tanano ku ŋa tini zatil buruji, yani zatin nujum. Kammu ke be ga ni sana gabe ndunke ŋa. Sana gabe, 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 gabe ngo kammu ke be. Ku ŋa le buruji, mufassiru ɲogonu tanu da tafsir ke yi, nanti sana gabe ndunke ga ni. Sanan killu, walla kammu ke be killen gabe, gabe, gabe nga ni. Na. Ma kammu ke be ga ni sane dunke. Na. Alla kuna ta yere. Al buruj. Na. Sankuntaxu, ken giri sankintaxu ɲi. مصدره الجهل. Koy nanti xaso taxen pene 27 wa ya ntaxa bakka. Ti ken giri minna. Ken مصدره ولكل شيء مصدر. ومصدر هذا الجهل. Ken giri sankintaxu ɲi. Wari 28, a su da ken ɲa, al Qur'an tafsir ken ɲa, tuwana su da kiya ko nanti kiye 28. Xaso 28 yanda. 28, 28, xaso 28. Tayibu, o ga tini nanti xaso ndaga, a wa dagana. Ko lenki ga na yi, a kira 28 ɲa yi lenki. Soxuba na bakka de, 28 soxuba, a wa bakka. Ken kiye ŋuna kenu ta a wa dagana. Gelli, xaso ke ga na ken pe 29 yi, kumba ay la kara 29 wa nelle, a wa sigi. Xaso ŋa na islasi ɲa timmandi, a wa bito hilli ɲaana, bito hillandi nelle xawa ŋa. Idan, xa ke ta kudo o na ŋari, o maxa ŋari, 28 ndo 27. Ken ni koto ndo haqqatu ndo daga moxo mulle ndo xaxo ndo kinayi. Haqqati be hille ngo karne hane. Xaso gelli 27 xatta walla suxuba. Hille ngo karne hane haqqati be. O haqqatu nan na ɲi fajirin nari misale do maxa yere. Gelli 5 heures. 5 heures, 5 heures 5, 5 heures quart xawa salatun kay. Na fajirin jan. Ken bire 6 heures ŋona yitinin kiɲa yillen kare xurayen bagu, 6 heures quart ken bagu. A na ɲi ken paxati, ken xaso, nxawa xaso nan xawa bakka nan ŋari, kati ma 7 heures ɲa walla 7 heures quelque. Ken ŋo ɲini ke buraye na sa. A ga daga walla. Kella wa ɲaana gelli 27, 28 ganta wari. Tayi munari, o na fajirin jalli ma 7 heures, o ba 7 heures. Nda wari. Ken paxati ŋa xaso a na ɲi, 27 ndo 28 gelli fajirin jalla lo xanda i bakka misire na ŋa mucine walla kin bakka. O wari 8 heures ŋo kiɲene na biten toxati. Yo xa nan xusa ɲa nanti 27 i na ti xaso nda. Ay, yamaro. La. Anta kille suman kana. Xaso su 20 ke do killun saja bakkatiya. Ko kiyen gonta killi bane man kana kamo ko se ke tandumen kille. Sine na dama kana. Ida Allahu subhana a ti yere i kuna ti kammu kebe gani killi gaben dunke. Walla nati sanen dunke gani. واليوم الموعود. واليوم الموعود. A do kota ɲinante. Allah ga da kota kebe ɲinananta warini ken gani yawmal qiyama. وشاهد ومشهود. Kamanen ti, i kuna ti seedana ŋa. وشاهد, i da mana gaben kay. Naam, yogonu ti shahid, ken ni yawma Arafa, yogonu ti yawmul jumu'a, mashhud, xa Allah ken da ko wa shahidi a ri na kira ɲi. Seeda o na hoho, ken ni tafsir gumon ti, hoho ga ni seeda na ɲarano xon. Wa mashhudi, seede honu, yani kahume honu. Hakka be ga kahunu me Arafa xuraye ɲani ba, juman kota ni hadaman ga kahunu me ba, yawmal qiyama ɲani kahume xoren kota ŋa ba, a sura no xonde. Allah ni suruti nakira ɲani. Wa shahidin, n kuna ti seeda na hohoyi, wa mashhudi. A do kahume honu, seede ngo ɲana kube nu kamma, yawmal qiyama ŋa di. Seeda no ni ko yawmal qiyama, Allah ga da seeda no be do siginde do batte. Mashhud, seede ngo ɲanan kembe kamma anda ke golle ke kota fulane ke dingira fulane. Ke hakkate fulane seeda ko ŋayi, preuve ŋayi. Allah kuna ta su. Na. قتل أصحاب الأخدود. Alla da ni kumme dunkonu lange. Al ukhdudi kummu. Kummen ko gabe. Allah subhanahu wa ta'ala ti langere soro wa ni, mufassirun ga na de holle na ti soro wa ni, silamaxu i ga tigi ti diina ŋa. Hankamanu i ri nangiri pankan kahirun ga da semben kita na silamaxun gaja na li ko ga ni silaminu ɲa i na tora saxa xa kamma. Ken tora daga ko Allah ga ri na koni sora ke di, ni ga debe ndo jamane mumalla gana sere su ga diina ɲa kamma na kummun kutu ni wara do beddu noxo ŋa na bagandi nan di ma ken ga hinan palaki. Suhaib ar-Rumi. Suhaib ar-Rumi. Suhaib ar-Rumi, hadise ŋa Sahihu Muslim noxon di, ani Suhaib ar-Rumi. Tengo ke qisa banga de moxo siri. A Suhaib mane se ga ta da Suhaib ar-Rumi. Suhaib ar-Rumi, Arabe ɲa, Rumin kete. Annabi Allahi Yunus, Allah ga da xay katta debe ke be nayi na wa Suhaibi bakkano ɲa. Xida ale mena ne ɲaraga. Rumin ko tembere, tembe ni yadi ɲiɲe ke kamma Rum wa Faris. Ya ɲogo anga tini Amerika ado Iris. I ga di nayi na wa gaja, i da nonni nana bure ŋutu, yaxarun do lebunu i direga, ken na ɲa a kelle mina mbucci na ɲani. I da wutu i da daga. Mais lemina ku be ga ni a xoro, awa du xala. Arabunu ku waye siyendi, i da xobo saxandi. I ga waye si ga daga ya ko ma ke daga saxandi, i da xobo. Ken xomo xobe da kiɲa Madina, Makka. A ri Makka, kama ɲigo ke sere yani, a lagari gollini kama ɲigo ke lagara, a horono. A na wara. Da koma xun baga yimmendi, fare paranna xun gori nan bange awa Makka. A tuubi, ken da ɲa ra commerce xun tu do Arabu da Makkanko kuyi julanu ɲaana da jula xun tu. Nan kusa jula xun commencé ga hore ay me ho ga di du. A ra commerce xun commencé ma ga ɲaana jula hore Makka. Na buren ga ben kita. Xa ga ro dina ke di, i ma hoko. Wori sere ti duro ho. Tora ŋa kamma ko, tora ŋa silaminun kamma ma ko. Xa ga ti wa hijirana dun annabi batte nan daga Madina, ay giri day. I da kita killendi, i di an ga ri yere kome anan, an na kitti ya di. Kena bure be an ga ra kita yere, an da kita yere ya. I na yillandi, a na ri, a na taxu Makka, a ga konto a ti, ni na bure ke no kun koya kay. Ni na bure no kun koya kay, kani ŋara. Ngar kahir no koy wa silami non tongun taxun to de, sere be nu ga daga da ba ti Abu Jahal wi. Abu Sufyan wi. I ga ri a ti ni na bure no kun koya kay, kani wara. Kutu kuma da kora Abu Jahal di ay. A ti Muhammadu kapalle mo. A ti daga re kono. Lawari. Abu Jahal ay sene tike. A ti ho ga tuubi a ga na batte dina ke. Ho ga da dina ke nta gare ko. An na bure na minna. A ga na no gumbe ko so an ta gara. O wangal. A di na bure no ko ye da wara. Allah da aya ɲankandi kendi. Iza aya ndala kami hadise ŋa. A ti annabi da ko nanti إنه كان فيمن قبلكم ملك. Tunka ɲigo yogo dangi xa kane. Korto ndana ɲana maxa nga tu marana mpankanni kenya. Ma dina nga sere be maxa de. Marano anna xaramoxo ɲaɲina maxa de. Korto ndana sere be ado sere be ga manke mo i ga na ti moji, i ga n karni, i ga n turindini. Ken tunka ɲigo korto ndana na maxa, korto ndana ke a xaso. A ri kata tunka ɲigo nga tin xaso de. Xaso in xa halle ni kallenya. Lemena kini nga na xaramundi. Kortenga, gelli ari ngana kara kenga nta ŋure, nga ni finu be dabar ni to nga maxa. A ra lemene wutu, kenya toxoni Abdullah ibn Samir. A da kine. Lemene ke watelle xara, a na ga korten xara, korten dana kena kamballe ɲa. An baka de bendiya nan daga. Na lato kunnen. A na daga i hijibe ŋuta i kortin to nga. A na ri kanuni. Kembire dina gumun xa, nasaran dina, dina gume, an xa ne kenya ruhban. I ga bakka kampalle ɲa ya, an daga an kompalle men sigindi, an ga labata. Kembire i konto hadama. An da i daga na xara, a da ri nti a wadangini, tubabu modi ke i kompalle men ga Linjilin xarana. Wara na Isa dina ɲa kamma. A daga nti a na taxana honne terinka. A ri nti a na taxana honne terinka. Tongun terinkande, awa hakkile guɲini koy. Korto ndana ke xallu sababu nu benu gani, inta hakkile hakka. Modi ke xalle ɲallani, a xusa dina ke wutu. Lagarun ŋa keta, an da gan xawa daga na lerinu karagiya ɲa xaranmoxon banŋe, masalan, a lele ne terin kana ke ya banŋe, an da kiɲano xaranmoxon na katu. An da giri xarallanŋa xadi, an da ri modi ke, a na jalo a maxa, na lenjili terin ka maxa. An da ri kadun konna katu nan da dalla xarallanŋa, xaranŋen dalla ɲa na misangana. A da ken moxon ko tuba modi ke da. Aywa, a ti kundu watadi de, i ke na mulla na ɲa terin kayre. I do obligé i go daga na ke toxo xara doke. Xi ga na lele kota be xaranmoxo ke i katta. I ra nta tini ɲi yere ya. I ga na lele kiɲene kanŋa kota be xawi katta. An na mani koni da. A ta ŋa na daga an xaranmoxo ga na ti an lele lenki, an na ti soro ɲandi daga lenki do ra ko ay ma du kita hane. An ga na re ga kandi kota be ga na ti wan katta an lele, an na ti xaranmoxo an di tiki ti lenki, a mi wara hane. Hakada. Xaranmoxo nda ke wara wure, wara wure. I golli kunduwa ma kota i lemene keri gundu fo xore ga killen bare. Na li jurume killen di dara da dangini koy. Ken kille xa bane ni dangira. A ken xa xaralla kera ken kille. A gari, aywa, a ti ke ke ŋa dunu lenki. Kontondana ke xalle ɲalli ŋalla daba. Ma modi ke xalle ɲalli ŋalla daba. Kara gullanŋu. A ti n kama. Gelli modi ke xalle ɲa galli ŋa da dina kortondanan xalle ŋa ke gulla. Mpa hitana ke daban kara sorona kille ke. Gelli kortondanan xalle ɲa galli ŋa da su. Gulla ke maxa kari. Gulla bana da hitta daba ke kara. Hada bandan. Awa, hada man do xibaren ko sanki, an ga to ko o sankini kudunya. Lebenen ke ta xibaren ko. Kalle mene ken da ko gulla bane, ke gulla na ke daba kari. Xadi kalle mene ken xibaren canki. Allah kusa finjara bindai. Anda reben dari ya na tige ida Allah ɲaga. Gotunten ŋa na ramuru kunten ɲa ga na ri. A na ti an tubiniya, an tubiniya. Yo, a ɲa jaranda nan. An tubiniya. An ga ni watti ndar be suga. An ga na ri an tubiniya na ri iten kidan. Iten ta maxawo. A na ti ken ta sere jana de, ana la ashibi. N ken ta jarandini. Allah an jarandini, gellan ŋa na tongondi tallay. Nalla ɲaga nan jara. Hakada. A xibaren canki, jamane ndi kundu, an do jangiro ndambe suganari, ana, an na tubi, an na ɲa silami, an Allah ɲaga an na sa. Matun ka ɲugo ke me minisiri, hinkinte ɲani. Ken xa ga da xibare mu wara da buru xore ka fuma, i kunni banda dunya. I do na bure ngari a da jurumu. A ti ke su na ɲa xalle, gellan ŋa ni jara. A ti gella jarandini de. Allah an jarandini, gellan ŋa na tongondi na lo dinan. Ina Allah ɲaga nan jara. Minisirin tongondi. Na tongondi a da Allah ɲaga ya xonca. A ga ri ni tunka ɲigo ŋa wari tunka ɲigo ŋa ni xirini, a ken de ma finkinte gesundana ɲalli ni tayi inara, inara taxundi palasinga. Ay mere a yaxinga hoy, alhamdulillah. Tunka ɲigo dari kammo. Ma radda alayka basar. Ko ganda ɲa xonca ganga. A di kaba ɲandi sagi, Allah di sagi. A di kamane tana wamma kan ke ga he. A dan ke dan ken tu kamanni Allah. A ti narana. O de o hay kulumunu katta kubene nan bombodiya. Andi ga kanne yani de. Ando sere suga gemo duna de dinan kamma ga he. A ga bagan batten di kota so a ɲonki ɲani de. A ga man kari so a man kita. Allah na kododa na bangando da. Sere su anda ganta dina i gemme be ga kana. Gemmi garante ɲani. La yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. La. In yathqafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum bis-su'i. Allah ke ɲa ko, ando sere su ganta dina yi, limoye be haka na ga gare ɲani. Angar, a ga bagan batten di kota so, a ga tuwa ŋa, angar moxo tana ɲa yi kota so, kebe ganta gemme, ayen na, yimbe bandi duru ana met karni. A ti ina ministre laga. Bate do bate, bari mandaro dinan. Ida yangan kata. Xalle mene ke, ken noxo di a raga moxo ke ko xaranmoxon da. Nanti Allah di jarabe di ke moxo yi de. Awa xaranmoxon di a ta ɲampasi ke yi lenki. A ɲampasi ke yi de. An dinan dangi, an libari ganka kun dangiya. Xiwa gongo konanda. Ha? I ga na laga jamane ke, i ga na tuna di dina gume ɲanan. Ku gani ko na laga na. Ina ho bure ɲaɲananga. I ga na kama yangan xata saxa ŋa maxi noxu koy sere yi de. Ken bire modi no muxuwa koy. An ga ti dina ɲa, an muxuwa. Ke ɲa le dina gumen ke, i na mpugundi dondo ŋumen kacceni. Gelli nda ŋari nda laga. Maxi noxu koy sere yi nan tanda dinan xari ɲa maxa. Na, a xa ga na yi sere su ga na tuubi. A ga na njara a xa na ke ya konanga. An toŋondi talla Alla diinani. Jalla ŋa na toran kita da ya muɲi de. Maxa tanda kiten ke de. Alla diina ɲa na gadari. I da minisirin toro na toro na toro, a bogu xure ŋa koy. A ti daga jarandana ne, an tan jarana ŋa mara diinandi. A ti n daga wutu i dalle. I daga legene ŋutu, a ya legene ni. A ti ke ga da ŋara korti xaranŋe be, yan kortin to a won pore ma ga kiɲene ke. An ŋo jarandini, an ŋo ke ɲaana, an ŋo ke ɲaana, an ŋo ke, an xibaren dalla, a ri yero, i tanga ke da bara, an ŋo ke da bara, an ŋo ke da bara, filla, i ke nta a ɲaana de. Alla n jarandini. A ti basi nta de, a ti na fitte keraga. I daga na iri siɲari ti na soxondin kolla na gane ke di na baraka. Na baraka filloyi, na in kolla kara, na gannini ke ɲa, Annabi ga ko sahabanun da. Alayhi salatu wassalam. Ko ta ga sakkali Kaaba sirahun ŋa Makka. Ken ni don toranten ni. A ri doroke ke a bagandi, rabe ke be gayi. Na tukumo tukumo, na saxundi mu ŋa go sakka. Miskinu ku, Suhaib Rumi no, Ammar bin Yasir no, Bilal bin Rabah no. I ri katta Annabi, i ti toro bumu de. Ala tastansir lana. An ta Alla ɲaagano da no dema. Kahirnun toran bumu kamma de. A ta xa xurtiniya. Xa xurtiniya. Ke diina, Alla wa timmandini koy. Dorin konpen ta toxo ɲiɲe ke di, tillisen ta toxo, guppen ta toxo, ke diina to, jiɲaxen ŋa ma daga tolan gada wure. Ɲiɲe ke yaxen kamma ken ta toxo. Xa xa wa xurtini. Soron dangi, i ɲi me sentini ti mexencen ta de ŋa. Gana tu islami ɲaana ŋa, an bara bakkan danni, na taxundini ya. I sentane be ga xo warto, gunnen duro, na ro yimben da ga dumbu. I na soti a ɲimme ke haten do, dinten do, tiyen cure na busi, i nda wutu di kane, i na ga waran ko hemi. I nda wutu di ko hemi, i na ra waran ɲaxon kamma, ni golla ke xuxunten dumben na to. Har sanga ma bagandi na ŋa i wan karni kunduwa. I wa kummen to kono na seren ladi. Nda kiɲan xodo ŋa i na dekku na bulu na dekku ŋa. Alla nta xa ho dabarini. I na siga ŋa morso morso, nan boxo boxo boxo, nan kutu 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 kutu. Yalla ŋa na kanu, an na tan bagandi nan di nan ŋa. Faren da ke ko alayhi salatu wassalam. Ke sere a golle ɲi ke. Ministre ma dunŋe bakki dinandi koy, i da yimme baraka filloy. Ho ho ga tubi da ke a ɲaana ŋa. Wa tina lemene leydi, lemene ke ga ta, ke ayi, ku ke karndi moxo. A da kini soro, xa dan daga ma ken gidi gille. Handa kiɲa giden tore ŋa kammundi. A ga na bagi dinandi falillahi alhamdu. A ga na toxo i diina ɲa kamma. Xa na du toxo gide ke kamma, xa na fili do, xa na hitta yanqana. A do kun daga i ga sette gide ŋa din kama, ŋa sabaka kuyi moxo be ga gemma ŋa. Alla da gide ɲamari, gide ke an saralle. A do ho ga daga suxenu nan kara. Ay me bane kisin telle, ay le katta tun kanɲi ko ŋa de. O ko ga do wurnu na ŋuruna daga nan tan ta ga. Xa ay le katta tun kanɲi ko ke ay. Il faut i na dalile ɲa ko ay. Man dunŋe diina ɲa yan tuli. A, tun kanɲi ko nta ɲa kam ko, a, an ga di do soro be do de ŋa Alla di n kisi bakiya. A ra kini fura gumu ŋa, a ra daga ma fangen na gane. An da kiɲeno a ga na sage, xa da kisinten na re. A ga ma sage, xa da a ɲo a bogu fure ni xa na fita jindi xalle. I ga genya hangen na gane ŋa, di Alla n kisi kuyi moxo be ga gemma ŋa. Alla da furen kuppandi, kun kuppen ci toxi. A bane kisinten bo. Tun kanɲi ko la sama. Lemine nti Alla ntin karni koy. Tun kanɲi ko Alla ntin karni de. Hibane, an ga na dume ken. I ke me, ay mene bungu me ɲa, ganni an ɲo kunna maxa, ay me bunda ŋendo, bunnen na wadu ŋa maxa, tan na bumbane wuti me bunnu kudi. An na ro bunda ŋendi. An ni nera, an na la toxo ɲa kono, an na ti bismillahi rabbil qulam. Xa an ga na i ke ɲaana, ili fa an na suwa kahuma may. An na jamaane nganci deben cuna meni xurey bide ganta di, sere ganta tina ɲa kammo. An na ti bismillahi rabbil qulam, an ga na ke ɲa si wakal. A da hadaman kahuma may. Nan bogu kampalle ŋa dingira xore, ay mena bunnello na wandi a ti bismillahi rabbil qulam. Yo, yere, waro ma kitabu ɲa sahana bakka yere. Kahiri, an go kahiri nga be ŋalla. Alla toxonu ngi maxa i ga gollini tiya. Bi ha junga. Islaminu hede. Alla toxonu ngi maxa. An na bismillah rahman rahim ni kafiri maxa. Mushrik. An na nabi ɲimmun toxonu ɲi maxa. An na ni hinu yogo na ga ne ina na tine bismillahir rahmanir rahim. Parce que da kille ke kila yi kenye. Xa ga ile de bismillah ke gollini na loxo so moxo be a wa maxa. Ke kahiri dungere, i na bismillah in kodo mani, il faut kele benen kara. A ga jongi, Alla toxo ɲa, a na kono. Ken ɲa Alla gajaŋe na do ken ɲa, a bara Alla. Bismillahi rabbil ghulami, a ra bundanŋe ŋara, a ri tappu a toroke. A di kitten caxa yakara. Awa, hadama ndi jaxa lemine ndi na ɲani tonŋu. Lemine ndi na ɲani tonŋu, a su tonŋonde, amanna bi rabbil ghulami. Lemine nda ɲa ti ke ya yi. Nken kara meyli fo dina nangere koniya. Ke an cika gata ɲa public njon. Hadama mpankan curo lemine ndi nan. Kun kan ɲigo rolli katta yi di, amma kisi, an ga kono be, amma kisa yi. I di jamane a suro lemine ndi nan di koy. A ti sahare ŋa ke ŋa. Kada fencon kumun coxo, kada kun xoron coxo bedden. Ke ɲi ni xodo. Kadi soxodo killi xoren su xanne ŋa. Sere su gana i dangene xana kirinja. A ga lemine ke dina ɲa di. Xana yimben kumu kumu kodi na su Alla di na gija. An ga lemine dina ɲa di. An ɲimena bonte na lo yimbe ke di walli. A gana bara xana wutu xana fitari. Ida sere ɲa kari ke di a gabe. Muminin, mumina ku ɲa ga da sere suro dina ndi toran tambakka ni. I gondo yaxare ho garo lemine ke dina ɲa dan tambakka. Amma ɲimmena bonte na lo yimben di a lele ta i wan jabatiri nan sere. Ma yaxare yogo dire mengarini. Ama kanu yi mello de, are me ke wa hallendi. Awo sikki mbella kanya. I ti lo, man nan bagandi na da, ti ta baki dina. Xa hinne yali i bire me kello yimben di. I me bane gani problème ta. A lemme nda dutu ko hallendi a timma, a ti lo de. A ɲa hay tonŋun kamma. Innaki alal haqqi. Lo yimbe ke de a ɲa ni tonŋun kamma. Ulama nun ti ke yimbe, Alla hinu hilli. Amma Alla di yonkin laga, ho ga na bonto, o danga kina yimbe ŋa Alla da yonkin laga. Ho do yonkin ta kina. Walla Alla da yimbe ɲaŋi da, xo a ga da yimbe ɲa Nabillahi Ibrahima da bardan wa salam. Naam. Idan, ke debe yani, i ga dugutana ke yi, haqqilante yogo kite debe ke noxondi tun kaɲugo ke maxa nan porogoto. Dina gume ɲeni. Na sinŋutu, na sampa, nan daga ma Rom. Ken bire Hirqal, a ke ɲani tun kaɲugo xore, pisa singay be su ga kannay. A daga ma ga kiɲene no, a boguti moxo ke yi, nan to tun kaɲugo nda ke moxo ɲa, hay jamanen cu karani. I ri demande muranga, na laxara xa sey. Tun kaɲugon ti Hirqalu ti, a ti xa kundan ken jamane, Yamani yani. Yamani ke do nun Allah. Wa i da no kurdi gaben tano. Parce que tun kaɲugun daga na gajati na hanya i go. Yanga i ga ke gare su do i duna ri ina hambane, inda ri gaja. I ga no kusu gaja nga fo anano. I ga rande man jamane nga su fo anano ina do kenyai. Gelli daru kenya. Hirqalu da kiya ko birate. A ti no kurdi maga ko. Ke gana daga nan tingiriri ma yere na aramen denge mano. Haro gana o wani ni diga men ta kendi. Men na hayo wontano ko. Kadi keri dinan fiye. I ke hedi dina gume. Habash, Éthiopie. Ku ɲani dina gume. Tun kaɲugo ɲani ke ŋa arame ŋa maxa. Gaja ɲugo ŋa be ŋa maxa. A na Nabillahi Isa dina ɲa kamma. An pakata kebe ko kuni dina gumu ɲa, a ya dini dina bane. Daga katta ke ŋa me i na lettre sahana kina. A lettre sahana kina yi. Daga Éthiopie an na kina Habashi tun kaɲugo ŋa. Ke ŋo xa deman. A do lettre li no ɲa na kina yi. Ke ɲa nda huru ŋutu, na jidun puru ŋutu, ni fuga militaire ŋa, na li sege Yaman. Na li ke tun kaɲugo sagata a di jamane. Ken da ɲi do ke golli bure wami. Killun do beddenu. Naam, ni gaja, ni. A tan binnu ɲani koy. Immanke begi ya gada, immanke beri ya i gada Yamani ni nan duguta, i taxuno i da non mara. A ke ɲani sere sere. Ka dinan kamma ni de. Dina ke be i daga gire toppe aya marsene. Tun kaɲugo ke yimme, a karamoxo, xo Allah subhanahu wa ta'ala gare na ko, i gara dinde ɲa, a ke ɲimme da siɲa wutu, a ga da tu inta kontoni di, a da siɲa wutu koy dani yimmen taxu hangen. I da xata i ma yimme kita a do, yalla garo jindi a do si, gelli ga fa ini, a go dagana, a go dagana, ni yaxe ganta xa jinga tono. Amma dume ke i kun kun ni kita nan cangatiya, a daga kara jindi. I da kuɲan taxuno, i wa no marna silamaxun kamma, i manka fillandi be ga da yi, ken kusari jambe. Kanan kaxu ke be ga ke maxa dinandi, a ri na partin kita, nan baga marendi. Na fesken taxundo Allah kuto ɲagunu joppa. Hilli ya ɲa keta yili fo, in cigi compagnie. Gelli ya ganani, i na mare. Aya gana kadira ngani, ken bire ni ka hanya. Yo. I ri na kotan ko wa do tunkan jigon ko i na mbugu xurayno. Haraman tunalli. A ke ɲa ni al asram. Kebe ga ra kuren ŋutu nan di warini Alkaba gurja, Alla ga da xibaren ko Qur'ana ni. A tunkan jigo ke a ga kari koy. Kebe ga ɲi kollanga. A kata da ka sado a ga karni a ka handa nuxun ne ki sokki. Al asramu ni nuxun kutunte ɲa. Idan, a ken ta, gella a ken ga taxu marenga, dina ɲeleme, a da dina ɲelema sankunta ko ndo kafire ko, xa ra ke hillandi kani. Tayyib. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala, a hay ken kummu a xibaren kono ke sore, ken ɲan ciki ga ta, a ga ti qutila ashabul ukhdud. Kummu dunkonu lange. Khaddu kummenye na soxo. Khudud jama. Qutila ashabul ukhdudi, kummu dunkonu lange nan kara konuni. Allah subhanahu wa ta'ala ya qisan kono suratul Buruj di yere. النار ذات الوقود. A ke Abdullah ibn Samiri, hinga girro lemine ke be, an ŋo ɲini tarixunu do qisandi, nanti Umar ibn Khattab haqqatinga radiyallahu anhu, Umar ibn Khattab birenga, yogo na no, kada no bay jeli konta ke, a ma soto. A nanti Umaru haqqati, sere be ga ɲi ti ken kara, Yamani dan ken kara, i ga soxondini, i ri sere ya ga taxunu. A ni fillande ke bay ki makkan, konta ke bay ki makkan. Ay bo. Sere, i ri sere ya hure, xa a taxunte ɲani. Jaganden ŋo kiɲayi, i nda kitte ŋo kankan barana. I nda kitte ke bagayi, hore ŋa bakka. An ga na kitte ke wara, wayi lene saxunu jongindi rakke ke. Bon, i nta ho ɲaana silamaxun di, i ga nta kebe kiten tu, i ma silame ɲimman ken tirindi. I da seren cutundi na lettre kine nan dalla kini Umaru yi Madina karama. O da ke moxo wari. Yabo, Umaru ti i na saga, i na kummen coxo, i na saga di, i ga da ɲi taxunu moxo kebe, i n daga wara i batten di, i na ɲiɲen bulay. A ta Alla ga da qisa be ko Qur'ana di, faren xa da ko sallallahu alaihi wasallam, a toxo ɲa na Abdullah ibn Samiri, an xawa kele bene ɲa ke ɲi. Alla ken bangandi yere, wori qisa gabe ŋa da batte, qisa gabe gabe ŋa da i koy. Qisa tana wano, tunka ɲigu, i ga giri ti dina gumu ŋa, dina gumu benu gu banan banan porokoto. I daga ma gunjolani, sere hana be ga daga taxuno, sere be ndari wara kammano, dina gume ɲagana ŋa, an ke na ka hay, an ke na ka hay, an ke na ka hay. Non lagari ɲana debi kasa be. Non ni dina mbane, kot. Nasarandina. Tunka ɲigu xibare li kiɲeya, nanti debe ɲogo wa no ken no xulati, xa silaminu mbane yani. Nanti tunka ɲigo nda kuren girindi, na limme ɲinu ŋa na debe ke kara. I ga da ke moxo wa dabari. Ma kummun coxo, sere be ga na toxo dinan kamma i wan karni. Yodo duna ga gilli, sere su ga ke golle be dabari. Ho ho go dina gumu ɲa yangan xatana. Alla ti qutila ashabul ukhdudi, kumme dunkono. I lange de, ti Alla yangan xatanga annari, imbe ɲani zatil waqudi, kumana dunke gani, gara imbe kumu kumun noxondi ga mu'minunu yangan xatana. إذ هم عليها قعود. Bire be kunga, i gani taxano imbe ke kamma. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وهم i kunga على ما hon kamma i ga ke ɲaana ti mu'mininu ŋa shuhudun, i seede tonni koy, i menu taxunte ɲani. Gardi mu ɲa taxunu i mben kamma arame. Rebe ndare an ŋo dinan to, an ŋa bakka dinan ni manta bakka di. An ga na toxan dinan kamma i na ɲangan xata. Kamanen ti hay ho be ɲaana ti mu'mininu koy. Shuhudu i seede nte ŋa ta i de. Hay ko tunka ɲigon toxuntani de. Ayo ko parti yogo wa manifeste mare ndi ta na ɲangan xatandi, ko sasa marano a wa ɲaana, an na ɲi police nu ŋa hi ɲaana, i ga loi ke be i me kamma, i ga do ke ma biri xiri ŋa yi. I service no ko, hoda ya da tangolle ɲa teningi ya ta. A na ɲa ga gollini gare ke be i me kamma, ke ɲamaru ma kine, ordre ma kine nan tana ke ɲa. Xa ti ku xalle peti ke ŋa. I seedenten ŋo de ya de. Nan ku gelli tunka ɲigo na Allah wara ma ku benu ga gollina da. A suwa seedenten na ke. I tuwaxu ŋa di, i menu an taxunten ni kummun xannen xay. Kirisel lini a wa taxunu, xa ku menu ga ni lemene, sere benu ndari xana raga xana sigindi, a ga na bara bakka dinan di ta xana walla yimben di. A na bonte na lo, maxa yimme na rondi. A ti seedenten ŋo ke golle. Kuja suntani. وما نقموا منهم. I ma xonindi mu'min no kuyi. إلا أن يؤمنوا بالله. Ganta i ga toxondi ti Allah yi, Allah ke be ga ni rani ani an xore ŋa Alhamid. Tiji tunke ŋa ni, Allah ke be sendo katu da ŋa da. Al izzatu, ken ni sembe ɲa. Ke be ra ga ra ni, sembe ŋo ke be ni, ke ɲa lawa hoda. Alla be tiganten ŋa warinten ŋa ni. I da ke golle saxiya nanti tonŋundi ti ke ŋa la baane. An ga tonŋundi ti Alla yi. Ho ga ni ga heti mu'mini an ko na ɲa de. Alla da xiri kunda i sora ɲimme ke de. Ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum. An ke ni silami ɲa. An do sere be ga me kamma silami, an ko nen bayi de. An ta munda. An ke ni dina gume ɲa, an do sere su ga me kamma dina gume ga he, an xonne ɲa. Alla xonne ɲa na kamma ŋa, an ke ɲime xa xonne ɲa na. An ke ɲime wodi ne, ke ni Alla xonne ɲa. Mais an ke ɲime xa da wa do me. Xoran xa he di Alla xonne. Allah subhanahu wa ta'ala ti i da mu'minu ku xoni na ke yanga xata ɲaŋi ya do maniya. I ga tonŋundi ti Alla tunka ŋa, Alla ke be ga ni Al-Aziz, Al-Hamid. Alla ke be ga ni raniyanan xoore. A ra ga fo hoda. Alla ke be na warinten tiganten ga ni hara xonne, a nan birandi, a nan wori saxa. An ta n bakkan kota ŋure. الذي له ملك السماوات والأرض. Alla ke be kammun do ɲiiɲen mare ŋa da. والله على كل شيء شهيد. Allah subhanahu wa ta'ala a seedenten ŋa ho kamma. إن الذين فتنوا المؤمنين Alla ti, والمؤمنات. Soro be nu ga ra mu'mini gun jarabi, na mu'mini yaxarun jarabi, Alla na ke xisan xaranŋa faren do sahabanun kamma, Makkan coro ɲa ni ku, ken bire tora do yangan xatan be ga do dinan do dina gumun batte. I na tu nanti fida soron kita do dina ke i kun kane. Ken nan xori kun xallen ŋa. I na katta muɲini. I na katta sabarini. Ken ɲa halle faren sahabanu Makka i di toro de. Tora be ga ɲaŋiya. Bilali ken xallen zahir nda summa suwa ken. Kori i da ken pe biliye, ke sono ho kampa Bilali darajan lo, a baraje ɲa yi, na ximanta languru be Alla di. Xabbab bin al-Arat. A ken ga ni kama ɲigo be maxa. Ken na yimbe ɲa kum. Na yimbe ɲa kum na gida. A na ti komo, komo kutu na raga. I nda raga, i na gombi yimbe ke kamma. I na gombini yimbe ke maganda faren ka, maganda lakka, walla mbugu dina. An ta bakkani koy. Yimbe na buy, yimbe na hate ke buyina na buy, ma jinga bagay. Xa nta bakki dina, i na wara. A na ti, an baga karima, a ga na tore nan tore, a na ti xa da wara. Ay, me an ta ko. I konta i na di dina ŋa ra. Alla ri mani ho ɲa ken kama ke, a maranten ŋa ni kome, kama ɲigo be ga ni ke dabarini. Kamanen da watte ɲa ware, wullu ŋatte. Jangiro yogo an da raga, jangiro ke, hadamaren me ɲa na haya, an da i sehene. A ga digamu ta wullu xanne ɲa. A ga na ti wa digamu ta, a ga sehen kono. A sehe kundu ta wa hadaman toro na wullu ko xanne ɲa. Ja, ke ɲa watte n da raga. A ga di la kenke ŋuɲi ti wa digamu ta, a wullu hukiniya. I da jaranda na sura, i daga jaranda na bane tabibe ɲa ni. Awa, a ti ke ga rawa jarana, a jarandi moxon ko de. I na mbi, a biya diniya. Na bunnu loyi mbede mege lehera. Na taxan patenŋa, i da haten ŋutu kammundi. I ga na buyi, i nda noxumbe buya de, an da diga i na wara. Konne wa i na mbogo wattenŋa. Ma haten cuga buyi, a ga ni buye kebe ɲaana, kome ke. Mumini ke. A hate ke su buya diya. Watte ke nan kati sahana. Xabbab ibn al-Arat. Yo, Alla da ku xisonu riti Qur'ana di. I ni mugu, o do duna ga gilli, mumini su na mugu, i ga da tora su ɲa ŋa, an xallen ni buccinne. Ku hay do faren battenŋa. Ke tora be hayjaniya. Alla da xisanu liti, na xisanu kutrin kam i ga mungu di me xallen. Faren xa na kuwa sagani toron, mi ga mungu me toranŋa. O ga gani mugu, o ga na mungu toranŋa, gella ga dina ɲa kamma. An go kabe di gara moxo be tegen danga dan dina guma gugey. An gara debe be di ma moxo, moxo ndambe tu tegen danga dan dina key. I ma honya ŋa de. Simme xisanun ŋa, soro be nu ga tore komo si wankane. Bakari kiɲa annabi ɲimun do kay faru. Yo ku xisanu manan ne kuɲa. O nanti kafiri xoto xaɲa di koy. Aha. Xisa ɲillandi an na wara du kamma sasa, an ke ɲimeni dina gumme ɲa ba yogo. Mani loxo maxanta, loxo maxanta wan kamma ba, xonna wan kamma ba. Tora nungo ɲana ŋa ba do maniya. Do dina ke wa hari bane ma ɲaŋa ŋa amuñ. Kun sabira. A suri men ke ɲa. Alla ti kubenu ga mumini gun jarabini fitna na follo imbendi na xaja. Ado mumini yaxaru di dinan battenŋa. ثم لم يتوبوا. Sagi maxa tuubi, kallelliya, i ma sage do halle. فلهم عذاب جهنم. Jahannama yangan xatanŋi da. ولهم عذاب الحريق. Ya, buye yangan xatanŋi da ŋani. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Soro benu ga tonŋundi ga ra golli sirun golli tawhidin kamma. لهم جنات. Aljannan kanun ga be ŋa i da. تجري من تحتها الأنهار. Wura la ko benu ga koni ga wurunu aljannan ka ke be wuru. ذلك الفوز الكبير. Ken ɲa ni taxe ŋa, taxe ke be xoore ŋa ni. إن بطش ربك لشديد. Allah subhanahu wa ta'ala ti an kaman semben tallaga da al-batsh. إذا بطشتم بطشتم الجبارين. Al-batshu na sere lagati fankaŋa. An go fankaŋa, an ga sere be do fankana, an ga do sembe na ga, an guna daga hari piti piten ta. Wari kafirnu ndo xandun xoto, i gollen ni ke ay ni ɲa ɲa kamma. I ra ganda ta, i ni sago ɲaana ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti, simme Allah semben tallagande ŋa. إن بطش ربك, an kaman semben tallagande, ken xoten ni de, an ta togono komedi koy. إنه هو يبدئ ويعيد. A ken ŋa la yan joppandini, a ya na sagande ɲaana. A ga da tagayen panan joppa moxo be wa sagana kundunŋa koy. كما بدأناكم. O ga da ga joppa moxo be wa sagana ni kundunŋa, Allah moxo ɲaani ken ŋa. يبدئ, a ya na taganden joppana, ويعيد, a wa sagani moxondi. وهو الغفور الودود. A ken ɲa ni xafarindana xoore, على وزن الفعول، اسم البلاغة. Junubun go hungo hungo Allah wa xafarni. Kome summa ki jikken baga Allah ne mani nan to birene. Tuubi. Tuubi kalle billa gayni. Xafarindana xoore, xoore, xoore ɲaani. Al-Wadudu xana ɲaani. Allah ni xannana ɲa komo sirunda de. Soro be du gana tonŋundi gara golli sirun golli nan bire dina ke kamma, سيجعل له الرحمن ودا. An ɲa komo sire ga bane, an ka hi Allah xananunŋa, Allah dan xanu. Ala kay ko hadis al-qudusi ŋa, a ti, ما تقرب إلي عبدي مما افترضت عليه. Ko memma katta du tinton linke Allah yi ti batiye su nan xoto i ga do beru farla ni waran kam. An ga na farilla ɲi cigindi, an ta gilla an ga du tintondi katta Allah yi بالنوافل. حتى أحبه, nda wari. Farilla nun sigindi i moxoni. An sendan katuda ni buccine be nafilandi an na ɲaŋa. An do ke ɲa bane ta Allah, an ɲa Allah xananŋa. حتى أحبه, min ke Allah ganda xanu. Allah ga na an xanu ta, كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويداه التي يبطش بها، ورجلاه. Allah nan dunten ŋa xullan suhunu kuda, Allah nta xa wakkile nan Allah kuta tewuye kamma. Mandan kita futunde, mandan kita munguye. Ken bire an ŋo ɲaana Allah komo tanganten ŋa, an ga mulla na ɲa Allah komo tanganten ŋa, hera ɲa na lo Allah xananu ɲa. Allah nan xanna kammo an ga ɲaana xananunŋa, an ci kite Allah farlanu koy. An ga na Allah farlanu cigindi, an sendan katuran ni hobe ina ilandi an na dubati. Allah kannem kamma. An ŋo ɲaana Allah xananŋa, Allah wan xanna, an ga xane, Allah ga dan xanu bane a dan tanga. An ci futu a wande mana su tangana. Allah batiye be ga na ri an ci hunu ŋo dungene nan sigi tayi. Allah kute ŋo ɲa xanin tayi ŋa moxo sudi an ŋo katinan su hunu nda na du kuma ina mbare. Allah wande bana ki. Allah subhanahu wa ta'ala ti Allah ke su kamma kome xafarindana ɲaani Allah yi an ŋo na sani. Xannana ɲaani koma sirundangani. ذو العرش المجيد. Laresi tunkanni, ذو من الأسماء الخمسة. Laresi dunken na ke ɲa, المجيد, a wuruginte, a xima wuruginte gani. فعال لما يريد. Allah ni ɲaŋondana xoore ŋa, لما honda ŋani يريد a ga ra mono, له الإرادة العامة، له الإرادة المطلقة. الإرادة المطلقة والإرادة العامة, i su wa na mana baane kinni. An ga ni, an ga na ri كتب العقيدة, i na istilaha na ku hille. الإرادة العامة 20 صفة. 20 maxankuto, wajibi an na ku sabatindi Allah haqqen di. Ken 20 maxankuto, ke na ya di الإرادة. له الإرادة المطلقة. Istilaha ɲogo na tanda له الإرادة العامة. A ra mundi logonte, فعال, a ga kebe munda na ɲa. A ga da hoho ra muru a wa ɲaana. Honta ka ɲaana, honta bartina di ra mundi wonna ga. Na. هل أتاك حديث الجنود. Allah subhanahu wa ta'ala ti kure, kurun pinun langa ba Muhammadu. Kuru xura gabe ndangi ke ɲeɲe ya ga kamma de, baranto. فرعون وثمود. Ken bire a daga jatu ɲogono ko, a ti Firawuna wa kun kuru xura gumudi. A ga kawi kure ŋa a di sembendi jama. Somo de ganko, Annabillahi Salih a ga xay katta kubenu. I masalan langa ku kawi jamandi sembendi kure ŋa. Na. بل الذين كفروا في تكذيب. Awre ne rasulu, ku xibaren langa de. Kuru xura gabe, kuru xura gumu gabe dangi, o di xisanun konanda, i hinun ga lagari moxon be. Kun xisanun langa de. بل, Alladhina kafaru, ku benu ga kafiraxu, ken ga ni almushrikuna, fi takdhibin, i na garandinde ya di, i na tonŋun garandinde baane ya di, i na tonŋu ke baane ya garandi, ken ɲa le preuve tana sunti maxa. Na. Wallahu min waraihim muhit. Alla ni gorin katana i halle. Kamanen gorin katunte ŋa di halle, a wuren. Allahu muhit. An ɲorinte, ho be ga da an ɲoriya, an ta ga da timinna. An ga kisinai, an ga wurunai. Alla gorin katunte ɲa. Ya, Alla yorinte ɲa, i na Alla raniyen noxo ɲa di, i na ŋariyen noxo ɲa di, i na senda katu da ɲa di. In uranti maxa, kisiranti maxa. Na. بل هو قرآن مجيد. Allah subhanahu wa ta'ala ti a toxono ke xaran fo kitabe xaran fo ayi majidun. A darengani, kitabun karim, kitabun azim. Qur'ana ni xaran fo dareɲa, xaran fo xima wuruginte ɲani, lanna kamanen di kan kanne ɲani. في لوح محفوظ. A ga wala hadi ken wala ha tangante ngani ken ngani lawhu mahfuz. Suratul Buruj.